simpang, jalan kakatau, bukit tinggi kotoran agang, lah lambo udah pai marantau nekan duante, denaikan tinggal mana mulagang. Lah lambo udah pai marantau nekan duante, denaikan tinggal mana mulagang.
Bapak lieka sungguh di dalam laku seibana kurang nan lain indah Allah tahu taguakan iman banyak bersabar Allah suratan dari nan satu taguakan iman banyak bersabar Allah suratan dari nan satu. Nasib bak cando buah pitulo, nasib bak cando buah pitulo di dalam ramuan lah batarawan di luasan diang letaga ajuo di luasan diang letaga ajuo palampok malu kabake urang bak cando sakam dimakan itu banang nasi kopini biarlah rusuh di dalam hati kok muko tanpa ale galak mani boleh bantu anyo si buah hanipah tapi tampaknya nanti gosagi bilie elite tindak berubah di kambang indah nan elok olai bilie elite tindak berubah di kambang indah nan elok olai. Nasib bak cando buah pitulo, nasib bak cando buah pitulo di dalam ramuan lah batarawan di luasan diang letaga ajuo di luasan diang letaga ajuo palampok malu kabake urang bak cando sakam dimakan itu banang nasi kopini biarlah rusuh di